170 000 kilomètres. J'ai bien dû faire ça. Du moins, je crois. C'est ce que j'ai estimé. Car maintenant, là où je suis, tout est bien différent. Je ne reconnais rien. J'ai du mal à compter. Mais je dois bien me rapprocher des 170 000 kilomètres. C'est bien plus que ce que j'ai bien pu apprendre à l'école. Je n'en ai jamais appris autant. Je n'ai pas été longtemps à l'école. Il a fallu que je travaille pour gagner ma vie. Je n'ai pas appris à compter autant. Pourtant, le bois, c'était mon métier. Je crois que j'étais bûcheron. J'ai dû en couper des troncs, en planter des arbres. Mais je ne reconnais rien de ce que je vois. Tout me semble nouveau et étrange. Pourtant, tout ceci doit bien sembler familier à ceux qui vivent ici, comme mes forêts doivent sembler étrangères à ceux qui vivent dans ces contrées que je ne connais pas. L'étranger est un étranger pour l'autre, et son pays tout autant. Parfois, j'ai l'impression d'être un étranger pour moi-même. Je ne me connais plus. Je ne suis plus sûr de ce que je pense. Je ne sais plus bien qui je suis. Quand je rencontre un ruisseau pour m'y désaltérer, j'ai l'impression de ne plus m'y reconnaître. C'est un autre que j'aperçois, un inconnu qui me dévisage. Ce visage changé, cette barbe, ce n'est pas le mien. Ces traits, ce ne sont pas les miens. Ce n'est pas moi. Et puis il me semble qu'il y a derrière moi, derrière mon dos en fait, derrière le dos de cet inconnu, comme une ombre, une présence lourde et sombre, le poids du remords, la faute. Et ça m'empêche de dormir. Alors je marche pour l'oublier et la fuir. Et je ne dors plus. Je marche jour et nuit. Je me suis fabriqué des souliers avec des écorces trouvées, des lianes, des lierres, et puis je les ai usés aussi. Je me suis de nouveau retrouvé les pieds nus et noirs, mais il me fallait me les cacher. Je ne supportais plus de les voir. Là, il faut que je me repose. Je n'en peux plus. Tant pis si les bêtes sauvages me dévorent. Et la nuit commence à tomber, encore, une nouvelle fois. Toujours. Cela ne s'arrêtera-t-il jamais? C'est ainsi, c'est sans fin. Toujours un jour, toujours une nuit. C'est maintenant la pénombre. Je n'aime pas la pénombre. C'est un moment incertain où les angoisses se font plus grandes encore, immenses comme des ombres. Là, il faut que je me repose. Je n'en peux plus. Tant pis si les bêtes sauvages me dévorent. Et la nuit commence à tomber, encore, une nouvelle fois. C'est ainsi, c'est sans fin. Toujours un jour, toujours une nuit. C'est maintenant la pénombre. Je n'aime pas la pénombre. C'est un moment incertain où les angoisses se font plus grandes encore, immenses comme des ombres, 1000 ombres au-dessus de moi. Un ciel lourd de suspicion, alors j'étouffe. Il me fait étouffer. Je me sens faible et écrasé. Je comprends ces peuples lointains qui craignaient la chute du ciel sur leur tête. Et même là, s'il ne pleut pas, je crains que cette obscurité ne me tue. Elle pourrait m'étrangler par surprise, là, comme ça, alors que je me repose un instant. Il me faut souffler. Tant pis, je dois souffler un instant. Dans la pénombre, ces arbres sauvages semblent des buissons bien taillés, ces sentiers que l'on devine tracés par quelques bêtes fauves, des allées bien rangées, taillées au carré. Ce sont autant de chemins, autant de routes qu'il faut choisir. Et si l'on ne choisit pas assez vite, la forêt nous prendra comme l'un de ces arbres. Tous ces buissons, ces arbres que l'on voit, je ne sais plus, ne sont que de pauvres hères comme moi. Voilà 2 chemins qui s'offrent à moi, je ne sais lequel choisir. Il faut faire vite, il faut choisir. Si tu passes ce jardin, tu ne reviendras jamais. D'ailleurs,
Ce n'est pas un jardin, c'est une forêt. Ce n'est pas un lieu sûr, c'est l'endroit où se perd ton âme. Ce n'est pas le commencement, c'est l'endroit où tout s'achève. Tout, absolument tout. Puisque tout est si frêle, sauf la forêt qui me dévore, sauf les plantes aux racines énormes, sauf les bêtes qui me scrutent pour ma chair encore tendre. Dois-je continuer de marcher ou m'arrêter? Je ne reviendrai jamais, qu'importe. On ne revient jamais d'où l'on vient. Et si on le fait, on ne revient jamais tel qu'on est parti. On est changé. On n'est plus le même. Rien ne sert donc de rester, tu le sais bien. Impossible de l'ignorer. Si tu passes ce jardin, tu ne reviendras jamais. D'ailleurs, ce n'est pas un jardin, c'est une forêt. Ce n'est pas un lieu sûr, c'est l'endroit où se perd ton âme. Ce n'est pas le commencement, c'est l'endroit où tout s'achève.